Saudara dosen dan mahasiswa Institut Teknologi 10 November ITS Surabaya mengembangkan alat deteksi dini COVID-19 melalui alat perekam suara batuk. Alat ini diklaim dapat menganalisis berbagai macam jenis batuk termasuk COVID-19 dalam waktu cepat dan tingkat akuransi 90%. Bukan alat perekam suara biasa. LB Echo Analyzer adalah alat pemeriksa bunyi batuk yang diklaim mampu mendeteksi penderita COVID-19 sejak dini. Cara kerja alat yang dikembangkan dosen teknik fisika Institut Teknologi 10 November Surabaya, Dani Arifianto, bersama dua orang mahasiswanya ini cukup sederhana. Alat akan merekam suara batuk, kemudian dikirim melalui sambungan nirkabel ke aplikasi yang telah dirancang khusus. Selanjutnya, aplikasi akan mengolah dan memetakan jenis batuk berdasarkan suara dan ciri-cirinya. Secara kerjanya sebenarnya sederhana, alat utamanya terdiri dari mikrofon, kemudian dia akan menangkap suara, apapun suaranya itu tentunya, dan batuk. Kemudian suara yang ditangkap tadi diolah di prosesor, kemudian dikirim lewat wifi, jaringan internet, kemudian masuk ke cloud, diolah di cloud, kemudian hasil olahan itu akan tertampil di monitor pengawas atau mungkin monitornya Bapak Ibu di ruang Bapak Ibu dokter. Nah, bagaimana prosesnya sebenarnya secara singkat, suara tadi itu diambil fiturnya, ciri-cirinya, yang kemudian ciri itu dipetakan, membedakan antara yang sehat dengan yang tidak sehat. Kemudian yang kedua, setelah diketahui tidak sehatnya karena penyakit yang apa dari batuk tersebut. Tadi itu diambil fiturnya, ciri-cirinya, yang kemudian ciri itu dipetakan, membedakan antara yang sehat dengan yang tidak sehat. Kemudian yang kedua, setelah diketahui tidak sehatnya karena penyakit yang apa dari batuk tersebut. Gitu. Nah, salah satu contohnya adalah batuk COVID yang hanya dalam 2 menit, alat ini bisa mendeteksi suara batuk dan mengolah hasilnya untuk dikirimkan pada tenaga kesehatan dengan tingkat akurasi mencapai 93%. Untuk memaksimalkan hasil pemetaan, tim riset ITS juga bekerja sama dengan dokter paru RSUD Dr. Sutomo Surabaya. Saat ini masih dalam uji laboratorium, itu kami bisa mencapai angka 93%. Dan itu sebenarnya 93% adalah angka campuran dari berbagai penyakit, jadi tidak spesifik dengan COVID. Artinya kalau misalnya COVID, berarti kami kisarannya juga kurang lebih akurasinya sekitar 90 tadi itu. Alat pemeriksa bunyi batuk ini masih terus dalam pengembangan tim riset ITS Surabaya. Rencananya, akhir tahun 2022 dapat masuk uji layak edar dan ditargetkan siap digunakan secara luas di tahun 2023 mendatang. Alfian Rahman, Kompas TV, Surabaya, Jawa Timur.